nkhani imeneyi Samuel Lwara akapanda kuyikapo mulomo ndikuti sizipepa ndipo sizikhala bwino. Tiye tasiye Samuel Lwara kuti nawonso ayikepo ndemanga pa nkhani, ndipo iwo ayikapo ndemanga yake ndiyakuti akuti palibe mlandu apa za ndale izi, ndipo muli kulongosola bwino mkati mwakemo. Guys, thank you so much. Just listen to this gentleman. Yes, comrades, good afternoon, everyone. Mwaswera bwanji, muli bwanji. No, comrades, I think in higher ita indalepera kupirira. Mwandifusapo zingapo, mwandiuza zinthu zokuti comrade Sami Suleiman amanga plus mwanamveka ndi anthu ena ake amangidwa pa nkhani zosiyana-siyana. Koma ndikambapo nkhani ya Suleiman. Nkhani ya Suleiman, my comrades, Malawians, palibe mlandu. Politician, akatukwa na politician zake, palibe mlandu. Because pa zinthu ziwiri, freedom of opinion and freedom of expression. Suleiman only practice these things. Suleiman akanakhala watukwa na munthu yemwe si wandale. I think mina panali pena paka, a private person. Koma ngati Suleiman watukwa na wandale nzache, I don't think the mlandu woti Suleiman angamangire paya. That's quite unfair. No one can arrest Suleiman. Palibe. Andale amalabisa zinzambiri. What about the promises that andale mapanga nimanga bridge hapa, samanga bridge. Ndizacipsa feteza tikalawaboma samapanga. Ama mangidwa ngati. Ama tirakwira feo the private people omwe timavotera andale kuika pampando. Koma maboza awaja ngati sana kwanilise. The campaign promises akapanda kukwanilisa andale sama mangidwa ya. Chifukwa chani? Achakwera nana maboza mbili, ma MP za MCP anana maboza mbili kuti awine mipando kulowa ku parliament. But they've never fulfilled those things. Kunamiza anthu omwe si andale. Because the people who vote si akuti aliyesa makhawa andale. Ndiye mlandu wokuzana ndi Suleiman. Kwa ineyo ndikuona ngati palibe mlandu. Kapena azati kungoti anthu anthu malamulo ku Malawi ambiri ndonyada samafuna kuthandiza Malawi kupanga interpret my laws. Expression to opinion and expression to freedom to opinion and freedom to expression against politician, the politician wina atukwanana palibe mlandu. Ndengale Chimwendo Banda achita suu kapena mtenga Suleiman kumumangisa Chimwendo Banda sazi wa malamulo a munthu wandale mena makhalira. Nde umbuli timayina ku MCP uja. Kuli ku MCP kuli mbuli, because when you're a politician uziona Suleiman watukwana ndani wamtukwana Chimwendo Banda. Except Chimwendo Banda zinaonena Suleiman to prove it politically. It was a political opinion, a political expression. Why? Chimwendo Banda akulika is very clean. Chimwendo Banda ndi boma lawo la MCP. Anemiza ntangati kumanayi kunoko. Atinyoza through action. So Suleiman is only expressing his opinion. He's also expressing, exercising the freedom of expression. A politician against a politician. Ndiye mkummangira chani. Ngati ndale zikuenda choncho, this is the downfall of MCP. Ngati simunakozeke kuyamba ndale kwa mfuna mkhale boma, muziziwa zinthu zimene zizi. Politician akatukwa na politician zake palibe mlandu. Ngani yovuta. No one is clean in politics. Tikalitengere serious zimene andale amatipangira kumalawi kunoko, kaya kugwa kwa ndege ku andale sakutira chilungamo chine cha kundege kuti. Bweza kumangidwa anthu ena. Of course we are supporting a criminal. IMCP are support a criminal Chakwera because of kugwa kwa ndege kuja. Mena zitaita kwa ndege. Amati pasa wrong information. Chakwera nana maboza ndege nafe kumzuzu, sinafe kumzuzu. Sana mangidwe bwanji. And when Chilima was saying that tichosepo mphamvu zina za president, tichose amaona zimene zizi. Zomango manga na chisawa. And ina kumangidwa ndamene amana maboza after taking an oath in office. The president Chakwera anana maboza kuti ndege nafe kumzuzu. Ame jeno as somebody a public servant. Anana maboza ndege agwera kuchipompo ku forest, thick forest. Sana chuzile nchito. Moses Kunkuru amayankhula zosiyana ndimene ndege inaendera. Sana chosedwe mkabinet. Azikale ngoma achulidwa muzinthu zambirimbiri sana chosedwe mkabinet. Ndiye kungoiti Suleiman statement anayankhula kwa Chimwendo Banda. It's up to Chimwendo Banda to prove. Not through a court. And they can talk. These people are Malawians. So Suleiman was only exercising his opinion and the freedom of expression. But mina maonera yeyo
achina Chimwendo Banda ndi pali pena pake achina Chimwendo Banda anayikapo ndale iye ndeleja poyankha Suleiman wangu yankha kuti anthu awafuna ndipwere because sanamvesani bwinobwino zimene mina Suleiman amatanthauza kapena matanthauza ya Chimwendo Banda. So these two people are politicians. Koma Suleiman akakhala watukwana a private person yemwe sapanga ndale apo pakanampanga su koma papa mezila papa Chimwendo Banda ndi wandale ndi Chimwendo Banda akazala kuisa Malawi, this is just rubbish. Ndikulepa ndikulongosola mmene Suleiman wachitira, but I'm very proud of Suleiman kukazipeleka ku police. So even a police amene akumanga anthuwa bwezi mwina so akumakhala ndi safe judgment, safe understanding of things. Anthu andale wawa taona ni mental wela mboma. Now it's almost 4 years or 5 years now. Training boma anthu andale akakutukwana amboma amatukwana opposition. Koma onse ndandale, why making an arrest? Akona pochani pamene papa kapena Malawi mwina tidakala anthu achimizi kwambiri ku Malawi kuno whereby sitimazi chimene timaganiza palibe apa kumanga naye tingokozekera kulowa kuchosa mboma wina kapena tikhale boma momwemo kwa soma mangana aziza papa. It is only a paving way for opposition to take charge of this country. So Suleiman is a wakako yangu zambiri Malawi ambiri Suleiman amamkonda with his freedom of expression as well as freedom of opinion giving to Malawians. Yomwe boma ime panga proof zimene amene chance Suleiman kuti nzabwino kapena amene zola kwika kapena yayi Suleiman amakamba zinomwe boma lena kuonesa kuti zikuchitika kapena sizikuchitika boma silimanela ngati boma likulephera kupereka report yakuka kwa ndege ikulephera kupereka certificate report yoti amayati kuti ndiye pali nkhani apapa. Comrades Malawians, this is my position. Thank you and good afternoon. Mumpate Belo ndufulu wake. Dimalize. Samezio. Satuluka pano. Ifeyo kuna pompani. Asaisele kuyesera kuphila so wina aliyesa Kabwera santendere mzaona mbale watu mzatenga kwalika naye kuti
share, Malawian cameras, right.